će nas prekazati. Šutor na to šutor. Oba su pala. Oba su pala. Idemo prema nekoj frci, ja? O, Alek. O, Alek. Vidio sam neki auto da prijeđe tamo na grobu. Evo dropa, da. I neko je Tamo su. A jebote, šarac. Čujem da neću otkud puca, a samo čujem od limona. Evo ih. Pazite auto. Spičkali su dole. Pazite. Nokali me, ako može dimna, zahvaljujem. Mater ti gromu. Ajmo ljubi ga, da. Šta je taj došao? Odvo se taj stvorio, majke. Evo te došao, parkiraš se ispred mene, ja. Ja tu lijevo, vidio tu lijevo. Višća. Joooo, skoro jad. To što je malo fajla. Vidi. Ja, gotovo. Zamisli BMW napravio onaj ružni SUV sa color changing paintom. Ej, što ovo umiram tako brzo? Zato što si izvan zone. Ajme majko, pa šta niko ne govori? Frende, nisam vidio Bogan. Jebote, nisam znao da nam se 7 živo samo. Dinas, ti živ? Da, nekoga sam pravo ubio. What the fuck? Dinas, stani i drop. Vidim. On tebe vidi, on sam ti stiže. Bravo. Jo, dobra ti puškica je. Iz kamiona ispala, a? Što nisi luto, evo? Pokri se sa njegovim lešom, Pazi, leđa. Ti leđa. Plavo. Plavo. Ajde, on leđa govori. Zona. Ovdje dole na njih. Sad će izleti za onog kamena, 100%. Ta dvojica može igrati skupa. Tu ti je blizu, iznad tebe gore. Čujem ga. To... Dvojica skupa su.
To! Ti jebe. Ginem da ti skinem haljinu, to šušta. Da, Jel mu možemo gume izbušiti? A samo pucaš po njemu i gotovo. Još jedan, jel da? To, Da, ali još jedan, to smo ga. Ne, Rocket ti ga izašao iz vozila. Ubio me. Yeah. Morao je izaći. No, ovo zvuči više ko pravi igrač. A, vidim. nema veze. Šta? Pušća, ja sam gotov, na, to, pušća. Pilaj se. Kurac, ne vidimo da ove druge zgrade prema tebi. Dino si živ? Da, help, no. Ali ti si u centru zone. Mogu sam dvojicu. A neko me pucao ovaj. Volio sam ga? Bam! Još više njih. Dino. Help! O, Inside! Du bist da! Ey, давай, бери, гречу, он там! Давай, давай! Ай, нах! Би видел письма, вот, нахуй. Ma da. Još imamo Mitriće za benzinu. Kakav je to Mitrić? Vjerovate. Kakav je to Koliko ovaj Mitrić? helta ima je. Moro kako svinju svaki put, ono. Kojiš. Ne možeš vjerovat, ono. Da su toliko dobri. Ajme, jebem ti. Nekako bez moje first aid. Doko sam ga. Opa, neki auto. Naš. Naš. Ovo je naš tip. Još neko. Neko drugi vozi taj auto, jer nije on. Da, još jedna ekipa ide na mene, drito. Ej, jebu materi, izbiće me. Da, ubiće me, drito na meni su. Trojica, stali su tipom. Dvojicu sam im ubio. To oni trče oko kuće, ili? ne, ja sam iz ovog neko pucao. Ja sam spreman za bježat sa auta. Ali neko kod je pretrču kraj tebe. Tu je tip, da, tu je tip. Dvojica. Letim Dvojica kod auta. kod našeg auta. Da. Jedan manje. Mater, vam jebem šugavu. Ubio sam ga. Imaš auto, Dino. Živ. A? Da, Pa tu su imaš dva auto. auta, da. Ajmo bježat. Može. Može. Nice. Još sa mnom ili se. Idem se svoditi. Evo ga tamo za sjenu. Skazi to. I noko me, evo. Sam To, ga ja satrao. to, Dino. Mater, mi jebe šuga u pohu. I noko me, evo.
Došla mi korona u kuću. Da. Mala je. Škola. Škola. Pas ti školu. A? Pas ti školu. A, o, starija. Zatvori. Dolu? Da, podrumu. Okej. Ovo su pravi ljudi. Šarac, Ovo ja ću sam traja tu. to prije... Je od prošlog godinu dana, je. Bio na Fenomu 250. To je onaj zlatni spoj proces. Daj, proživi to. Onda mi je Dino donio i5 250 k. Aha. Sad sam na tom. To je O, ja sam sposobno. Dino. smatrao cijeli jedan tim, A skoro si umro. Ha, jebe, 3 tipa sam ubio. A dobro, ali skoro si umro.